Kanglay loina silongi laikonda Kanglay loina silongi laikonda Khambrangna na salami Keso Jodhachandra Lairang lainam yelami Malem sinba thuna Kanglay pa imana yaifare Khonjel hongna laurami Khonjel hongna laurami Tanawar kusana maning tamna irami Ing tappa Kanglay pa amagi ramay Nihat mipun yaudhraba Nusi sanana himinaba Saithavatana walani Saithavatana walani Laika phana salami Kanglay loina silon Laiki laikonda Keso Jodhachandra Corona gi akanba nolaina Sakukana hulkhari Akha arawa loinana Laimai thakta soijaina Laiman janmana taribu Laimai janmana taribu Mangpadraba thawaini Mapu magi laikonda Layang lainam oiduna Nauna lesatam luru Nauna lesatam luru Kanglay paki mapari Kanglay paki mapari Unang